nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwipyaw simsa, kabu gara ai nhtoi shani rau ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai. Dai ni May shata praw 3 ya, laban bat 6 ya shani re, Jinghpaw shata, wut ta, 7 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e, Karai Kasang a mungga hkaw masin ai lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang, buga ndau lamang hte hpang jahtum, yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng kaw nna, Karai Kasang a mungga hkaw masin ai lamang hpe hpang wa na saga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning si a Paska ladaw hta laban masum rai nga ai. Shawng nnan e, Abraham Lincoln a prat mabyin hpe kachyi mi tsun dan mayu ai. Shi a asak 7 ning hta, shi a dinghku nta masha ni hte rau shi hpe e, tara upade hte seng nna, nta kaw nna shapraw kau hkrum ai majaw, shanhte hpe madi shadaw na matu, shi hkum nan bungli galaw lai wa ai. Asak 9 ning hta kanu si mat wa ai. Asak 22 ning hta shi gaw gat seng kaw na bungli shapraw kau hkrum ai. Shi hkum nan tara upade jawng lung mayu ai rai tim, shi a hpaji lam gaw n kaja lai wa ai. Asak 23 ning hta gat seng kaji langai mi hta pat nna byin na matu hkoi shap lai wa ai. Asak 26 ning hta shi a hpaga yumga manang si mat wa ai majaw, hka kaba langai mi ngam tawn da ya lai wa ai. Dai hka hpe e wa na matu, shaning hku aten jaw lai wa ra ai rai nga ai. Asak 28 ning hta numsha langai hpe 4 ning tup hkan ngut ai hpang, shi hpe e hkungran la na matu tsun lai wa ai. Dai num gaw n kam ai ngu tsun lai wa ai. Asak 37 ning hta masum lang num daw hku nna bai shakut ai shaloi, Congress de e lata dang la hkrum ai rai timung, lahkawng ning na ai hpang bai lata dang na matu n lawm mat ai. Asak 41 ning hta shi a kasha asak 4 ning re ai ma bai si mat wa ai. Asak 45 ning hta Senate de shang ai rai tim, bai sum mat ai. Asak 47 ning hta Vice President aya dang ai lam hta hkrat sum mat ai. Asak 49 ning hta Senate de bai shang ai rai tim, bai sum mat ai. Asak 51 ning hta American mungdan a gumsan magam hku nna lata san da hkrum lai wa ai rai nga ai. Abraham Lincoln gaw hpang jahtum e mungkan a ningbaw ni hta katsi la hpa ningbaw kaba langai mi hku nna masha law law masat da hkrum lai wa ai rai nga ai. Hkrat sum ai lam ni gaw, Abraham Lincoln hpe e galoi mung myit daw shangun ai lam n lu galaw lai wa ai hpe mu lu nga ai. Dai na kabu gara shiga hta Madu gaw, Debri nawng hkin-gau e sape sanit kaw dan pru dan ai lam rai nga ai. Myit daw myit hten ai hte myit ung ang nga ai sape ni gaw, Debri panglai de nga ntsa hkwi byin lai wa ai. Shanhte gaw Madu hkang da ai hte maren, shi dan pru na hpe a la na matu, Galile mung de sa du ma ai. Rai tim, Madu dan pru na hpe lachyum n pru ai hku sha a la nga na malai. Shanhte gaw akyu rawng ai, shanhte a kan bau bungli rai nga ai, nga hkwi ai lam hku nna e a la ai hku akyu shawn lai wa ai rai nga ai. Hkrung rawt sai Madu gaw bungli galaw nga ai sape ni hpe dan pru dan ai lam gaw, anhte a matu ahkyak ai lam kaba ni hpe shadum ya nga ai. Shawng nnan e, sape ni gaw Yerusalem mare hta hkrung rawt sai Madu hpe mu ngut ai hpang, Galile mung de bai wa nna, dai shara kaw Yesu shanhte hpe hkrum na lam tsun da hkrum ai rai nga ai. Petru gaw tatut galaw ai wa re ai majaw, Madu dan pru na hpe dai hku sha a la nga na malai, nga hkwi sa na matu tang shawn lai wa ai. Shi hte rau sape marai kru mung lawm nang ma ai. Shanhte dai zawn nga hkwi ai lam de bai galaw lai wa ai gaw, hpaji rawng ai ladat mung rai nga ai. Hkristu hte hkrum katut na matu, kaja dik ai hkyen lajang ai lam hte Petru hta e mu lu na, kaja dik ai myit masa gaw, gade kaji ai magam bungli mi rai tim, dinghta mungkan de seng ai bungli langai mi hpe galaw nga ai lam mung rai nga ai. Nga hkwi ai wa, bu hpun palawng hka madi nna, dingsa ai hte maza nga ai nga sumgawn ni hte, sanghpaw ni hkrung rawt wa sai Madu a dan pru dan na hpe a la nga ai gaw, kaja ai lam rai nga tim, dai shara gaw Madu dan pru wa na hpe dai hku sha a la nga na hta grau nna tengman ai lam galaw ai mung rai nga ai. Hpang jahtum e, shanhte bungli sa galaw nna, dai shara kaw hkrung rawt sai Madu Yesu hpe mu hkrum lai wa ai. Anhte mung tinang hte seng ai lit magam ni hpe gun hpai ai ten hta, Madu Yesu Hkristu hte hkrum katut lu mai nga ai. Anhte a bungli gaw gade daram kaji nga ai rai tim, lam ntsa hkan maza hta ai hku, jakrung ni, rung ni, jawng ni, hka ja ai shara ni, shagawk ni hta shing n rai, gara shara kaw mi rai tim, Madu hpe e anhte hkrum katut lu mai nga ai. San seng ai myit masin hte galaw ai rai yang, magam bungli yawng gaw chyoi pra san seng nga ai. Anhte hpe shoi shapra ya lu ai atsam mung nga ai. Lahkawng hta e, sape ni gaw shana tup shakut lai wa ai rai timung, hpa nga mung n lu lai wa ai rai nga ai. Nga sumgawn hpe lang hte lang hkan jahkrat nna, sumgawn ni hpe kabai bang ai rai tim, hpa nga mung n lu lai wa ai. Shanhte a shakut shaja ai lam gaw gade daram akyu rawng nga ai kun? Jan pru wa hkyen du hkra shanhte sumgawn ni hpe jahkrat ai rai tim, hpa mung n lu lai wa ai. Dai hku nna shanhte a myit htum wa ai shaloi, shanhte n dang da ai Yesu a nsen hpe na dat ai. Ma ni e, nanhte hta sha hpa nga lu ma ai kun? Shanhte gaw, n lu ai, ngu nna htan lai wa ai. Shana tup re ai majaw, n-gun yawm ai hte, hkumhkrang ni hta hka madi nga ai hpun palawng, tsam wa sai sumgawn ni gaw, anhte a prat hta law law lang hkrum sha nga ga ai. Rai tim, anhte hpe prat hta myit n daw na matu, Madu a saw shaga ai hpe hkrum nga ga ai. Hpang jahtum e sumgawn ni hpe jahkrat nna, hpa mung n lu ai rai yang pyi, anhte gaw shakut nga ding yang rai ra ai. Anhte a nga hkwi sumgawn ni hte sanghpaw li ni hta kaman sha byin nga tim, anhte gaw shi Madu a nsen hpe madat nna, sumgawn ni hpe kabai bang dat ai shaloi, anhte a sumgawn ni mung shet n shang na daram, nga ni hpe magawn la lu na rai nga ai. Anhte a nga hkwi sumgawn ni hte sanghpaw li ni hta kaman sha byin nga tim, anhte gaw shi Madu a nsen hpe madat nna, sumgawn ni hpe kabai bang ai shaloi, sape ni nga law law magawn la lu ai zawn, anhte a sumgawn ni mung shet n shang na daram nga ni hpe magawn la lu na rai nga ai. Hkristan magam bungli gaw jahkring hkring sha galaw ai ni a matu hpa akyu n pru ai zawn rai tim, anhte gaw Karai Kasang jaw ai magam bungli shagu hta atsam marai ngu na mai kaja ai kyang lailen ni hte shakut shaja hkan sa ai rai yang, jahtum e Madu Karai Kasang a chyeju nhtoi hpe mu lu na gaw teng sha rai nga ai. Myi prwi hte gat hkai ai ni gaw kabu gara ai hte dan la na mara ai. Masum hta e, Madu Yesu Hkristu gaw si ai ni kaw na hkrung rawt sai lam rai nga ai. Shi gaw tsinyam tsindam hte si hkrung si htan hpe hkrum ngut ai hpang, katsan ga de yu sa ai. Ya shi gaw tsaw dik htum ai shara hta nga nga ai. Ndai zawn mung sung lam ni madu da nga ai Yesu Hkristu gaw matsan ai hte nga hkwi sha nga ai masha marai sanit a bungli hpe myit shang sha lai wa ai rai nga ai. Shanhte gaw tsam wa sai sumgawn ni hte rai nga ai kun, kaman sha naw rai nga ai kun, ngu ai hpe myit shang sha lai wa ai rai nga ai. Dai majaw, shi Madu gaw hka gungau ntsa e tsap let myit tsang ai hte nsim nsa shamu taw nga ai, panglai ntsa e shakut shaja nga ai sape ni hpe myit tsang pru ya nga ai. Wenyi hte mungkan ga a lapran e gade daram kahkyin gumdin nga ai kun? Tsaw htum ai hte nem dik htum ai ni a kahkyin gumdin lam gaw gade daram rai nga a hka? Tsawra ai ma ni e, nanhte hta nga langai ngai nga ma ai kun, ngu nna hkrung rawt sai Madu Yesu a ga san hta grau nna, wenyi lam hte mungkan lam a kahkyin gumdin lam gaw, uga ga shai hkat ai lam hpa mung n nga ai. Anhte hte seng ai magam bungli shagu gaw Yesu hte e seng nga ai. Anhte a myit masin hpe zing la lu ai bungli kaba hpa mung, Yesu a myit masin hpe zing la lu ai daram kaba nga ai. Anhte hpe bungli galaw na matu shaga la ai lam kaji nna arawng n nga ai mi rai tim, Yesu a matsan dum myit gaw anhte hte rau nga nga ai. Shi gaw anhte hpe tsawra myit hte lanu lahku bau sin ya nga ai. Anhte a shakut shaja ai lam hpe kabu gara ai hte janmau shagup ya na rai nga ai. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa kabu gara shiga hpe anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga myit na marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkraw sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw Paska law daw hta laban masum rai nga ai. Hti ang ai chyum mungga ni gaw, Chyum Mungga Daw 1, Kasa laika, daw kaba 5, daw kaji 27 kawn 32, 40 kawn 41, Chyum Mungga Daw 2, Siraka laika, daw kaba 5, daw kaji 11 kawn 14, kabu gara shiga Yawhan a laika, daw kaba 21, daw kaji 1 kawn na 19, ndai hta chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawt ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law. Ya matut nna, Sara Yawhan mung hkrang shana ya na buga ndau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Tsawbung jau aseng Maria shara ninghtawn Bang Hkung Yawng mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Hunghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Ba gaw, ya ten hta anhte kanu mungdan hta shawng lam kaw amyu a matu shakut shaja nga let e, myu hpe tsawra ai majaw, tinang a asak hpe e ap nawng kau mat sai, myu tsaw share shagan ni a matu myit n pyaw la ai hte, shakram dat ai hte, myu tsaw share shagan ni a wenyi ngwipyaw ai ja mungdan hta ban sa nga u ga, ngam nga ai dum nta masha ni yawng mung, Karai Wa shaman chyeju hte n-gun awai lu u ga matu akyu hpyi ya ai hte, anhte kanu mungdan lawan simsa wa u ga, akyu hpyi dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tsawbung jau aseng Tsawbung mare kaw shanu nga nna, ya Loi Je kaw du taw nga ai Rosalin Labya Bawk Htoi gaw, majan a majaw anhte Tsawbung buga na manaw manang ni hte kahpu kanau kana ni yawng hte tatut n lu hkrum hkat ai rai timung, ya na zawn WeChat lang ai majaw anhte Tsawbung mare masha ni hte lu hkrum shaga hkat lu ai majaw, Karai Kasang hpe ndang tsun hkra chyeju dum shakawn dat lu nngai. Ya na zawn WeChat group hpaw ninghtan tawn da ai kasha Nhkum Bawk Ja hpe mung ndang tsun hkra chyeju dum nngai. Yawng a ntsa Wa Karai Kasang shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Tingsing jau aseng Hka San sara ninghtawn Hpalem mare kaw shanu nga ai Cecilia Maran Hkawn Nau gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn ai. Ten shagu hta n hprai sha shani shagu na Ave shiga ni hpe shapoi ya nga ai lit hkam wa jau hte mama sara, sara num ni yawng hpe chyeju dum ai. RVA mung tut e agring nga na matu galoi mung akyu hpyi karum ya nga ga ngu saw lajin ai. Shiga hpe hkap madat la nga ai ni yawng a ntsa mung, Wa Karai Kasang bau sin ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang galaung sungkyi mahkawn da ai, sagu ni a hkrap nsen ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Laizan Jaw Ginwang Jeyang Hpyen Yen Dabang kaw shanu nga ai Asumta Tangbau Lumban kaw nna, hpan Madu Karai a chyeju hpe shakawn let, ya ten hta nta buga, Bandawng de, Yingam magam bungli galaw hkawm sa nga ai Patrick Lahtaw Hkawng Hawng, Karai Kasang bau sin makawp maga ya ai chyeju shingyip hta, ngwipyaw hkam kaja let hkawm sa lu ga hte, ngai hpe hpaji jaw karum la sai chyeju Madu kanu kawa kahpu kanau ni yawng, tinang du nga ai shara kaw nna, myit ngwi simsa ai hte madat hkam la lu mu ga matu, mahkawn kumhpa hte shakram dat nga ai. Muse Jau Aseng Nam Um Buga, Sutngai Lawk hta shanu nga ai Monica Zinghang Roi Ja kaw nna, shawng seng mun mai sak lu ngwipyaw hkam kaja ai chyeju hkam la lu ga hte, kasha rai nga ai, shadang lashi awng mai mung, myit su ai hte, kanu kamhpa ging ai kasha rai nga u ga, ngai kanu ji du nga shara kaw na myit dum let, kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Nmawk Jaw ginwang Goi Kahtawng Zaibyu Yang mare kaw shanu nga nna, ya ten sumtsan de du nga ai Francisca Jangma Bawk Ja kaw nna, myit dum nga ai manang ni rai nga ai Monica Maran Adim, Tashi Kaw Nu, Tashi Roi, Aning Hkawn Ja, Aning Bawk Ja, Aning Lahpai Htu Ja, Aning Lazing Htu Ting, Aning Mahaw Hkawn Nu ni hte n hkrum ai mung grai na sai majaw, manang ni yawng hpe grai marit myit dum ai lam, ndai RVA kaw nna myit dum shakram dat lu nngai. Manang ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte myi man galaw sai magam lam ni hta awng dang lu nna, tinang du nga ai shara hta, myit ngwi simsa kabu gara madat hkam la lu mu ga ngu, kyu hpyi shakram dat ai lam mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Maija Yang Muklum kaw shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Pan kaw nna, shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn let, lai wa sai February shata 14 ya shani, zingri sat kau hkrum sai Wa Jau Dona Martina Wenyi, Karai Kasang a matsan dum ai de ngwipyaw ai hta ban sa nga lu ga, kyu hpyi ya dat ai hte, yen hkyen hkrum nga ai Wa Jau a dum nta masha ni yawng hte, nawku hpung masha ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Jan Teresa Maran Seng Pan, hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, sagu ni a hkrap nsen ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. rau kun? Oi, nga law. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun law? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shangyit hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 9-405-477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.